Santísima y adorable Trinidad, te adoro en tu esencia divina y en tus tres personas eternas. Oh Padre eterno, oh Hijo único de Dios, oh Espíritu Santo del Padre y del Hijo, Dios mío, uno y trino, ven a mí, ven a mi corazón y a mi alma, sepárame de todo lo que no eres tú, atráeme hacia ti, vive y reina dentro de mí, destruye todo lo que te desagrada y haz que todos los usos de mi ser y de mi vida se dediquen totalmente a tu pura gloria. Amén.